Enw fi yw Eilwen Lee a fi yw'r prif arweinydd a dechreuais i'r adran ma bant nôl yn mis Mawrth. Reswm dechreuais i'r adran wedd flwyddyn diwethaf yn ystod y Steddfod yr Urdd, wedd tyn bach o sylw ar y newyddion am bod ddim pethau cyfleu plant lawr yn de'r sir cymdeithasu trwy'r Cymraeg. A i fi, wedyn tyn bach o common sense, adran! A dechreuais i edrych mewn iddo, gweld os wedi diddordeb da ni, a wedi diddordeb, felly dechreuon ni. Mae rhwng 15 a 20 o blant yn dod bob wythnos gyda ni nawr. I ni wedi cael sawl gweithgaredd wahanol na'r ers dechrau mis Mawrth o pethau syml fel cael plant i sgrifennu storiau, i cael ZooTU mewn, bydd plant yn cael siawns dynadros a anifeiliad nadw arall. I ni'n gwneud pethau fel hyn o gyda'r Unol Daleithiau diwrnod annibynnol nhw. A trochi pwll, ble ni wedi rhywbeth a cael defnyddio un o'r arweinydd sy'n gweithio i'r parc genedlaethol, dod mewn a wneud hwnna gyda ni. A sawl peth bushcraft, sawl peth arall ers i ni ddechrau. O'n i hyd yn teimlo bod pobl yn gweld es i'r Benfro fel Little England Beyond Wales, hyd yn o'r bobl sy'n byw yn y sir. A ni'n meddwl bod hwn yn cyfle hyfryd i bob pobl teimlo bod nhw yn rhan o Gymru a bod defnydd i'r Cymraeg tu fas i'r ysgol a tu fas i'r addysg i'r plant a bod e'n iaith gymdeithasol. A trwy hwnni, ni'n dibynnu cael y plant i ddod mewn, ond yn gystal â ni, mae dysgwyr gyda ni yma yn helpu gyda'r arweinydd drwy'n beth ag maen nhw'n dysgu Cymraeg. Mae rhai eraill yn ar y proses dechrau dysgu, a mae'r plant yn cael gyfle nawr i gweld bod e ddim yn rhywbeth sydd dim ond yn digwydd yn y dosbarth. Maen nhw'n cael cyfle i gweld bod yn rhywbeth tymach mwy o hwyl a tymach mwy o sport. I ni wedi cael dysgwyr mewn i wneud sesiynau fel Ginny gyda ZooTU a hefyd mae'n arach yn gobeithio dod yn mis Medi. A mae fe'n rhoi hyder iddyn nhw i siarad gyda pobl trwy'r Cymraeg, achos dydym o'n plant maen nhw'n siarad o'i dechrau dan. Dwi wedi bod yn ofnadwy o hapus gyda'r faint o plant sy'n dod, yn edrych mlaen i'r dyfodol nawr, bob beth o'r plant sy'n nawr yn mynd lan o'r derbyn i blwyddyn 1 yn ysgolgeifiaeth yn dod draw at ni hefyd. I ni ar agor i unrhyw un dros y sir, o dros gwylod o fewn ardal, ond gallai fod plant o dim eich ysgol na dechrau edrych ar draw. I gweud y gwir, os mae fe'n mynd llawer yn fwy, fi eisiau adeilad fwy o seis efo ni. Ond mae pobl wedi moliodi bwyty cael aelwyd nawr hefyd yn yr ardal. Dwi'n meddwl, falle mae pobl o blynyddoedd byddai gan wneud rhywbeth i wneud yr aelwyd yma. Ond mae'r diddordeb yma a gobeithio bydd hwn yn dod mewn a denu mwy o bobl i wneud cymdeithasu trwy'r Cymraeg. Pan o'n i'n gwneud pethau USA a gwisgo lan fel pobl o... Mae Jesse'n cowboy, mae Poppy yn cowgirl, a dwi'n Hawaiian surfer. Ni'n gael hwylas bryd. Pan mae'n ni'n mynd, mae Eilwen yn always hapus. Pob tro'n hapus. Achos ni'n cael bethau fel reptile mewn a dwi'n bwffi nhw a hyd fel hwnna. Shwmae, Gael dwi. Dwi'n gweithio fel papmon a gynfyddiaeth i Barc Genedlaethol a Ffodir Benfro. A hyn o bryd, dwi'n helpu redeg yr Adran Penfro gyda'r Eilwen James. Just helpu y plant yn defnyddio eich Cymraeg tu fas y dosbarth. O'n i'n eisiau helpu redeg yr grŵp Adran Penfro, achos i fi mae'n pwysig iawn mae plant yn gallu defnyddio ein iaith tu fas y dosbarth, siarad am pethau naturiol, y pethau cymdeithasol tu fas y dosbarth, achos
Dwi'n meddwl mae'n pwysig mae'r iaith dim ond yr iaith academaidd. Mae'n pwysig mae plant yn gallu siarad am popeth yn Gymraeg. Mae'r adran yn helpu fi ac y rhieni arall i defnyddio ein Cymraeg unwaith eto tu fas y dosbarth. Mae sawl o rhieni, fi, Bev a Gemma, sy'n dod bob wythnos. Wrth gwrs mae'n cyfle dda i ymarfer ein Cymraeg. Helo, Pippa Williams ydw i, athrawes yn ysgol Gallu Aur. Ysgol Dwy Ffrwd yw'r ysgol ac drwy gyfrwng Gymraeg dwi'n dysgu. Mae'n braf i glywed bod y rhieni wedi agor yr adran yma yn yr ardal, yn enwedig achos taw ardal mor ddi-Gymreig ydy'r ardal. Mae'n braf bod y plant yn cael cyfle i ymarfer yr iaith ac i gymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg yn lleol, achos yn ni'n clywed mae lot fawr o'r plant erbyn hyn yn dysgu'r iaith yn yr ysgol, ond bod nhw ddim yn cael cyfle i ymarfer yr iaith tu allan i'r ysgol a bod nhw ddim yn defnyddio'r iaith yn gymdeithasol. Dwi'n credu bod e'n holl bwysig i gymdeithasu drwy gyfrwng y Gymraeg mwyn ddod yn hollol rhugl. Mae'n braf bod gyda ni rhieni mor gefnogol yma yn ysgol Gallu Aur, a mae'n neis hefyd bod nhw'n cael cyfle i ddysgu'r iaith, ac mae llawer ohonyn nhw wedi dysgu'r iaith eu hunain, a mae'n neis bod nhw yn cael cyfle i ddysgu gyda'r plant a bod nhw yn datblygu sgiliau iaith nhw hefyd. Dwi'n credu bod yr adran wir yn haeddu'r wobr yma gan bod yr ardal yn adran mor ddi-Gymreig a trwy rhoi cyfleoedd fel hyn i'r plant, dim ond gwella sgiliau iaith maen nhw'n ei wneud. Ac gobeithio yn y dyfodol, os bydd hwn yn parhau, bydd sgiliau iaith y plant ni yn datblygu'n well. Mae'r ardal hwn yn ardal môr, yn cael ei weld fel ardal môr Saesnegaidd, sneb dwi'n meddwl, does dim Cymraeg lawr yn ardal Benfro yn deg sy'n. Mae hwn yn profi bod Cymraeg yma a bod ni'n treol tynnu bant o'r syniad yna o Little England Beyond Wales, bod Benfro yn ardal Cymraeg, a mae hwn yn profi mae'r plant yma wedi dod a eisiau dweud, ie, ni'n Cymraeg a ni'n proud.